أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Хириял диналъул вацалги яцалги, лъица цебеги бицун букӀана. Адам, гӀалайгьиссалам, аварагасул лъималазаса нахъего, Къабилидаги Гьабилидаги гьоркьоб дагӀба-къец, гьеб мехалъ ккейдал, гьелдаса нахъе дуниялалда битӀаралъулги мекъалъулги, хӀакъалъулги батӀулалъулги, дагӀба-рагӀиги, къецги, къеркьейги, гьеб жо лъугӀунгутӀиялъул. Гьанже дуниял ахиралде щведал, ахирзамана гӀагарлъидал, гьеле гӀагарлъанагӀан, гьеб мекъаб рахъалдасан битӀаралдехун бугеб гьужумги, тӀаде кӀанцӀиги, гьеб мехалъ къеркьейги, гьеб цӀикӀкӀун гурого, гьеб дагьлъилищха? Гьеб дагьлъизе рес гьечӀо. Гьанже гьеб мекъаб рахъалдасан битӀаралдехун гьабулеб къеркьей, гьеб буго гьажукъаса къоялъ, гьаб нилъеда бихьулеб буго, гьеб буго гьаб информационное поле абулеб жани, аслияб къагӀидаялъ. Щайгурого, гьеб буго щивав чиясул рокъобе жанибе лъугьине бигьаяб рес бугеб къагӀида. Соцсеталги, гьеб мехалъ телефоналги, гьеб жо гьечӀеб бакӀ гьечӀо, гьеб жо гьечӀев чиги гьечӀо. Гьеб бакӀалда жани гьечӀев чиги гьечӀо. АскӀо гӀисинаб гӀолохъанаб гӀел. Гьанже гьел чагӀазе батӀи-батӀиял пикраби гъозде жани лъугьинаризе, сомненияби, шубгьаби гъоз тӀе рехизе, гьеб буго гьаб бищун бигьаяб къагӀида. Ал-гъазвул фикри. Гьеб война идей, гьаб информационная война абулеб жо. Гьанже гъол шубгьаби, гъол правдоподобный жалги рицунха. Гьанже цӀалиги лъайги гьечӀев чиясда гъос кинха определить гьабилеб, гьеб жо битӀараб буго, гьеб жо мекъи буго абунха. ГӀадамазулцин имам ШафигӀиясила, Абу ХӀанифа имамасила, имам Маликисила, АхӀмад имамас абуниланги абун, гъозул цо цитатаби, гъозул прямой речал тӀахьазда цӀалараб мехалъ, чиясе ккела, вагь, гьаб чияс битӀараб бицунеб буго. Амма, диналъул вацал, гьадин жо букӀуна шаргӀалда гьа. ТӀахьазда букӀуна, калимату хӀакъинила урида бигьал батӀил. Жибгойилаха гьеб калам битӀараб хӀакъаб калам бугилаха. Амма элдасан гьаб калам хӀалтӀизабулев чиясул мурад гьеб мехалъ мекъаб бугила. Гъос гъоб не к месту, мекъаб бакӀалде хӀалтӀизабулеб бугила. Гьанже цо чияс бичӀчӀичӀого, лъайчӀого гъалатӀ кканани, гьеб жо батӀияб жо бугоха, гьеб жо гъоб битӀизабизеги бигьа букӀуна. А так, ифтираилан абула, ургъун бахъун гьечӀеб бакӀалдаса гьересиялъе, жиндирго гьересияб, къабихӀаб, гьеб мехалъ, пикру, гьеб жо щула гьабизе, гьеб жо подтвердить гьабизе, гъолъие хӀужжа, доказательство, далил хӀисабалда имамзабазул каламги рехседал, гьанже гьелъие жаваб кьечӀого нилъеца гӀолароха. Гьединго нилъеда тӀахьаздасан лъала шубгьаби гьаб диналде, диналъул суалал, диналъул ишал, гьанир жанир ккезе гьарулел сомненияби, гьезде данде хӀалтӀи гьаби, гьел нахъе чӀвай, гьеб буго фарзу кифаят. Ай бусурбабазул рукӀине ккола гьелде данде хӀалтӀи гьабулел чагӀи, данде кӀалъалел чагӀи. ГӀаммаб халкъалъе, гьеб мехалъ, битӀараб рахъ бугеб къагӀидаялъ баян гьабулел чагӀи. Гьеб гьечӀунани, киналго хӀакъикъи ккола. Фард тӀаса кколаро, борхуларо. Гьанже гьаб ишалда жанибха рехулеб иргадулаб очередной сомнение, шубгьа, гьеб бугоха нилъер динияв цевехъан, нилъер имам, халифа, муфти, гьесда сверухъ. Гьесда сверухъ бугелъулха кинабго нилъер данделъиги, гъункиги, цолъиги, динги, исламги. Гьанже гъоб кьучӀдасан кьибил гъобе буго гьанже кьаби щвезабулеб. Гьевила бусурбабазул цевехъанги имамги гурила гьев. Гьелъие хӀужалъунги бачунеб буго гьаз хӀатта ункъавго имамасул рагӀи, Гьез абунила, имамасул шартӀ бугил, гьесул букӀин султӀа, шавка, ай бажари, гуч, къуват. ШаригӀат билълъанхъизабизе. ШаригӀат на практике билълъанхъизабизе. Гьанже гьеб масъала нилъеца баян гьабила. ТӀоцебесеб иргаялда, гьаз рачунел гьал цитатаби, накълабиха. Гьал битӀун ричӀчӀизе ккола. Гьал лъил хӀакъалъулъ ругел жал? Дица цебеги бицун букӀана, исламалда, шаргӀалда аслу буго, букӀине кколеб камилаб къагӀида буго кинаб? Киналго бусурбабазул букӀине ккола цо пачалихъ, цо хӀукумат, цо халафа. Гьелъул букӀине ккола цо цевехъан, имам, халифа, султӀан, имамул агӀзам. Гьеб мехалъ гьесул автоматически букӀуна, армияги букӀуна. Гьанже милиция, полиция абунани щиб батаниги, гьеб низам тадбирилъинавулеб, гьеб структураги букӀуна. ХӀукумат бугелъулха кӀудияб. Мисал босани, жакъасеб къо абунани, мисал, Америка буго бищун гьудага хӀукумат. Америка букӀине ккола бусурбабазул хӀукумат. Гьеб мехалъ гьезда бокьараб санкциябиги лъун, бокьараб гьабун, бокьухъе дуниял тӀадго жидераб билълъинабизе кӀолеб бажариги, къуватги, гучги букӀине ккола. БукӀине ккола, гьелъул суал гьечӀо. А гьечӀоха гъоб. А гьечӀеб мехалъ щиб гьабилеб? ГьечӀеб мехалъ гьеб шартӀ каманилаги абун, гьеб мехалъ киналго бусурбаби бокьухъин беспредел гьабизе, анархия, фавда, бокьухъин гьадинан гӀи гӀадинищха букӀине бегьулеб? Гьеб жо гьечӀо абунха, шаргӀалъ гьединищ абулеб? Лъеца цебеги бицун букӀана, абуларо. Ибну ХӀажарас имахалла Фатава Кубрал фикъия. Гьениб буго цӀакъ лъикӀ гьал жакъасеб къоялъ нилъее данде кколел гӀадал масъалаби баян гьарун. Нилъеда гьаб гӀелмуялъул тӀахьалдаса бичӀчӀизе ккола гьадинаб жо. РукӀуна мутунал абулел жал, матнаби. Гьел руго къокъал тӀахьал. Бищун аслиял тӀахьал жал. Гьанже аслияб жо бицарал жал. Гъоба букӀуна кинабго букӀине кколеб идеальный къагӀида. А гъоб на практике букӀунаро. Жакъасеб гъоб кин букӀине гъоб? Жакъасеб къоялъ аварагасул заманалда, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гьабулеб букӀаралъул анцӀил бутӀацин гьабунани хвасарлъилилан абураб. Гьеб заманалда кин гъоб букӀине, букӀине кколеб хӀалалъ? БукӀунаро. ГьечӀо. Гьеб исламияб цо пачалихъ киналго бусурбабиги цолъараб, гъункараб, гьеб кидал букӀара гьеб? Гьеб чанго нус-нус соналъ гьечӀогури гьеб ракьалда тӀад. А гьечӀо абун гьеб мехалъ гӀи гӀадинищха рукӀине кколеб бусурбаби? Цевехъанги вукӀине кколаро, гьеб мехалъ гьев цевехъанас имамги халифаги абуларо, абун гьедин щивал чияс жиндиего бокьарасда цӀехон, бокьарас бокьараб малъун, бокьараб бицун, гьединан гьеб жо букӀунароха, гьеб жо букӀине гьес гьечӀеб жо буго. ХӀажи Ибну ХӀажарас хъвалиласан ккола, мисалалъ босани, цо росу бугила, мисалалъ, суал кьолеб бугоси. Цо ба рикӀкӀад бугеб цо бусурбабазул цо гьитӀинаб росу бугила. Гьанже бусурбабазулгун гьозул сейчас хурхенги гьечӀила. Бусурбабазул хӀукумат батаниги, гьамзалзани, гъозул азехун влияниеги гьечӀила гъоба хӀалтӀи гьабизе. Аз щибила гьабила? ГӀемераб жо буго гъоба бицунха, гъолъул хӀасил буго, гъозила жидего цевехъан вищизе ккелила. Цевехъанги вищилилаха гъора ругел, цӀаларал, лъай бугел, рагӀи билълъарал, гӀадамаз гӀин тӀамулел гӀенеккулел, ал-гӀуламау ва руаса. Гьез вищилилаха жидаго гьоркьосан, жидедаго гьоркьосан бищунго мадаравав вищилила гьеб кинабго бажарухъе цевехъанлъи гьабизе. Гьанже буго суал гьа. Гьединаб бакӀалда вищанани гьа, мисал, цевехъан. Гьеб бакӀалда гьев чияс гьеб мехалъ бугин кколеб хӀалалъ шаригӀатищ билълъанхъизабулеб? Пуланаб кулигӀанасеб 30 цӀарахъе бугеб бакӀ буго, мисал босани. Гьеб бакӀалда гьев чияс, гьесул армиящ букӀуни, гьесул султӀа-шавкайищ букӀуни, гьес гьеб бакӀалда, мисал босани, хӀудудал, шаргӀиял гӀадлу билълъанхъизейищ гьарулеб, гьесул туснахъищ букӀуни гьеб? Гьеб кин бачӀуни гьеб жо? ПалхӀасилалда, бакӀалда, заманалда Нилъ ругел ситуация хӀал, гьелда рекъараб бажарухъе гьабизе кколеб буго. الميسور لا يسقط بالمعسور. ما لا يدرك كله لا يترك كله. Гьале шаргӀиял фикъгьиял къагӀидаби. Камилго букӀине кколеб хӀалалъ гьабизе бажарулеб гьечӀилан, бажарулеб къадар тӀаса кколарила. Гьаб 100 проценталъ гьадин гьабизе кколеб буго, гурищ? КӀолачӀо на процентов 5 гурого гьаб жо гьабизе. На 5% гьабейила. 5% бажарулеб буго гури дила 5% гьабизе, 5% тӀаса кколарила нужетӀаса. 95 нужехъа бажарулеб гьечӀила, ну бажарулареб жо Аллагьас тӀад къаларила. Нужее гӀудру бугила. А гъоб 5% гъоб гьабизе, гъоб тезе нужее гӀудру гьечӀила. Гъолъухъ танани нужеца жаваб кьезе бугила. Гьеб буго шаргӀияб къагӀида. ШаргӀияб къагӀидаги лъала нилъеда, гьабги гӀалимзабаз гьаваялдаса босараб жо букӀунаро, гьабги букӀуна Къуръаналъеги хӀадисалъеги босараб жо. Гьалъие хӀужжатлъунги буго аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама кьучӀаб хӀадис. ХӀадисалда абулеб аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама: «إذا أمرتكم بأمر فأتوا منه ما استطعتم». Дица нужеда цо жо гьабейилан амру гьабун буюридал, тӀадкъайдал, нужецайила гъолдаса нужеда бажарараб къадар гӀаги гьабейила. Гьеле аварагасул калам. Гьелда нахърилълъун буго гьаб кинабго жо. Цо суал. КӀиабилеб суал, гьанже гъобаго буго, ТухӀфатал буго гьадинаб масъала. ТухӀфат гуро. Фатвал ккурал фикъиял буго гьадинаб масъала. Гьадин мисал босанила гъоб рищулел чагӀиха. Гьад гъол гӀалимзаби, агьлул хӀалли вал гӀакъд. Гьа, гъоз вугила гьав вищулев гурищ? Ну, вищизе кколев вугелъулха, гъоз вищулев вуго. Амма асда лъалеб бугила, асда чувствовать гьабулеб бугилаха, жу вищарал чагӀицин жиндихъ гӀенеккизе гьечӀеблъи, эл жиндие мутӀигӀлъизеги гьечӀеблъи. Предварительного буго асул, чувство буго асул. Гьеб мехалъ лъугьунищила ав вищи? Буго суал бачӀунеб. Жаваб кьолеб буго лъугьунила. Гьелда бараб жо гьечӀила. Бугине кколеб хӀалалъ гьагъаб процедура выборов гьабунани, гьагъаб жо анани, всё. Гьав чи вугила шаргӀалда рекъон гьагъал чагӀи мутӀигӀлъизе кколев гьагъазул цевехъан. Гьагъаз гьасие поддержка гьабизе кколила. ГьабичӀунани гьез жаваб кьела. А так сам процесс гьав тавлия абулеб жо гьаб. Гьав цевехъанлъун тей шаргӀалда гьагъаб жо лъугьунила. Хадубги, гьанже гьаб бажари, гуч, къуват, шавка, султӀа. Гьаб жо баян гьабулаго, Бущал Карималда, гьаб жо баян гьабулаго Бугъятул Мустаршидин. Бугъятул Мустаршидиналда хъвалеб буго, гьанже гьав Зу Шавка абулев чи гьа. Гьаб бажари бугев, гьаб рагӀи билълъарав чи гьа. Къуват бугев чи. Гьав чиясулила добу, нилъеца бицараб гьаб, доб бусурбабазул, кинаб бусурбабазул цо хӀукумат бугеб мехалъ гӀадаб. Досул армияги гьеб мехалъ гӀарадабиги букӀине кколарила. Гьасие гӀолила гӀадамаз жиндир адаб-хӀурмат гьабун, къадру-къимат гьабун, гӀадамал жиндихъ гӀенеккун, мутӀигӀлъун, гьагъаб рахъалдасан бугунани жиндир билълъин. Гьагъаб гӀолила гьасул. Гьаб тӀехьал прямо хъвалеб буго гьаб жо. Гьанже асул гьеб буго гьа, алхӀамдулиллагь. Гьеб буго. Гьанже жеги тӀахьазда букӀуна гьадинаб жо. Икрагьилалъул бицунеб бакӀ букӀуна гьа цо, цо хӀал абун гьа цо жо гьабизе тӀамиялъул бицунеб бакӀалда букӀуна, икрагь букӀунила шаргӀиябги, хӀиссиябги. ШаргӀияб ккола гьа, цо гъосие мисал явно гьабулеб жо гьечӀо щибаги гьа. Ада шаргӀалъуго гъов гьабизе тӀамулев. Гьеле гьединаб шавка буго гьа жакъасеб къоялъ. ХӀиссияб батичӀониги, хӀиссиябги буго гьеб определённый къадаралда. ХӀиссияб батичӀониги шаргӀияб буго шавка. Раз цевехъанлъун вищун вугищ? ШаргӀалда цевехъанлъун ккарищ? ШаргӀалъ уже тӀалаб гьабулеб бугищ Дагъистаналъул агьлу гъосие мутӀигӀлъи? Всё. Гьаб шаргӀалъул рахъалдасан буго гъосул уже влияниеги, бажариги, билълъинги, къуватги. Иманияб. Иман бугев чияс, бичӀчӀулев чияс муъмин чи гӀенеккила. Щай гуро, шаргӀалъ тӀалаб гьабулеб бугелъул гъосас. Хадубги, шаргӀ билълъинаби. Гьеб кин бичӀчӀизе кколеб шаригӀат билълъинаби абулеб жо? ШаригӀат абулеб кколаха нилъер, нилъеца загьиралда гьаризе кколел гӀамалал гурищ? Гьадин нилъер фикъгьиялъул рахьалда гьеб ункъида бикьун, ункъо разделги гьабун букӀуна гьелъул бицун. ТӀоцебесеб букӀуна гӀибадат, как бай, кӀал ккве, закат, сахӀ бахъи, хӀеж-гӀумра гьаби. Гьаб къадар лъел рукнаби руго нилъер. Хадуб букӀуна нилъер боцӀуда хурхараб жо, даран-базар, гьеб мехалъ. Цогидалги аренда, нилъер гьоркьор рукӀунел батӀи-батӀиял сделкабигиха, нилъеца гьаб магӀишат яшав гьабулеб къагӀидагиха. Хадуб букӀуна нилъер ригьин-цӀаялда хурхараб жо. Ригьин гьаби, никахӀ лъе батаниги, цӀар тӀаме батаниги, фасху абун имамас, дибирас, хӀакимас гъоб ригьин биххи батаниги, биххизе кколеб мехалъ. Гьелъул бицараб бакӀ букӀуна. Хадуб букӀуна нилъер жинаят. Гьанже бикъи-цӀо, чӀвай-хъвей, гьеб мехалъ такъсир-тамихӀ, преступление и наказание, Уголовный кодекс абулеб жо. Гьале цебехун ккела нилъер гражданский право абулеб жо жакъасеб къоялъ, гьале ккела Уголовный кодекс абулеб жо. Гьанже гьелъул жакъасеб къоялъ иш кин гьабулеб? Гьанже шаригӀат билълъинабилан гьеб ккола гьанже цо кутакаб, цо бетӀер къотӀилабила жо гьаб, цо сверхъестественный цо жо. Гьанже именно гьеб жо иш гьеб шаригӀат абулеб жо? Гуро. Босана как баялъул иш тӀоцебе. Дагъистаналда, алхӀамдулиллагь, как базе гали бахъа-бахъарал мажгиталги руго. Как балеги буго. Гьелъие туалеталги какичул бакӀалги киналго ресал рекъезабун буго. Хадув, кӀал ккве. КӀал кквеялъеги гьарулел ифтаралги руго, гьелъие гьабулеб хӀалтӀиги буго, пропагандаги буго, дагӀватги буго, иш ине буго. Закат. Закаталъеги фонд «Инсан» буго. КъваригӀарав чияс закат кьолеб, закат босулеб, гьеб мехалъ гьелъие рихьизарулел гӀамилалги руго тарал. Гьеб мехалъ гьениб закат щолел гьелъие мустахӀикъал тайпаби, мискин-факъирги, цогидалги тӀадналъи бугелги, гьел обращаться гьабун гьезие гьеб кьолебги буго. Гьеб системаги буго. Закат бакӀариги, бикьиги гьелъул ишги буго. ХӀеж-гӀумра, гьеб ишги гьабулеб буго. ТӀокӀаб гьечӀоан лъикӀ, на высшем уровне гьелъул организацияги буго, гьеб гьабулебги буго. Хадур рилълъана, гьанже даран-базар, боцӀи-мал. Гьелъиеги гьеб мехалъ кин къотӀи-къай гьабиле, кин шаргӀалда рекъон договорал, шаргӀиял шаргӀалда рекъон битӀун гьариле, гьелъиеги бугеб отделги буго, гьенив вачӀарав чиясе гьеб мехалъ кьолеб жавабги буго, гьабулеб малъиги буго. Гьанже рилълъана никахӀ. Магьари лъезе имамзабиги руго, мажгиталги руго, гьениб лъолеб магьариги буго, къваригӀани гьабулеб фасхуги буго. Гьениб рос яги чӀужу обращаться гьарунани, дандиязде гьабулеб зулмуги, добги гьабги гьеб бакӀалда гьабулеб бажарараб хӀалтӀиги буго. ХӀатта жеги дагӀба ккарал, гьеб мехалъ, спорный моментал, гьел жал тӀуразе шаргӀалда рекъон маслахӀатги гьабун, в рамках шаригӀата, гьеб кинаб жоги щивасул права, обязанности гьелги учитывать гьарун, буни кколеб хӀалалъ, бажарухъе. Гье, нилъер жакъасеб къоялъ бугеб обстановка, вакъигӀ, гьеб мехалъ. Гъоб унеб бугеб къагӀида кинаб жо учитывать гьабун, гьеб жо гьабулеб, отдел примирения, гьелъул филиалал гьебги буго. Гьаниб щибха хутӀара? ХутӀана гьацго Уголовный кодекс. Гьеб мехалъ шаргӀиял хӀудудал, золзани цӀогьорасул квер къотӀи, гьеб мехалъ гьелда релълъарал цогидал жал, гьел жал гьечӀоха. А гьеб жо бугеба, киб бугеб жакъасеб къоялъ? Гьеб жо гьечӀого абун шаригӀат гьечӀо, гьеб мехалъ шаргӀалъул ахӀкамал, исламалъул рукнаби, тӀалабал рилълъинарулел гьечӀо, эл хӀалтӀулел гьечӀо абунищ бачӀунеб? Гьел жал, гьел квер къотӀиги, гьел жал, гьел кир ругел жакъасеб къоялъ? Жакъасеб дуниялда цониги бал кир ругел жал хӀалтӀулел? Гьедин босанани. Киб бугеб, СагӀудиялъищ бугеб? СагӀудиялъ нилъер гьаниялдасаги иш квеш буго. Цо кӀиго моцӀалъ цебе гӀумралъ вугеб мехалъ, нилъехъа дова чанго соналъ хӀалтӀулев вугев Мадиналъ вац вуго, гьеб мехалъ цӀарги буго, номерги буго къваригӀан чӀехезе. Гьес бицана гьадинаб жо. Мадиналдайила, цо гӀолохъанияс Лъеда лъала дов арал чагӀи дов бугеб санухъа. Гьалахъанияс гьеб магьалалъ ретӀун тӀажуго, ретӀун футболкаго, ма биччан расго, я лъае жун йикӀунигила хьвадила. Гьеб магьал цо херай чӀужуялъ гьамугила гьая дир яс, гьанже гьедигӀанго цӀакъищ гьеб букӀине кколеб? Цо дагьаб гӀаги бетӀерищ бахчизе бегьуларел, гьел рукьаби рахчизищ бегьуларел, ил церейищ лъезе кколел аму, цо насихӀат гьамуха, замечание гьамуха. АхӀун буго ясалъ милица, милицаги ахӀун, милицалъ амуго, херал амугъаз, жида кинабго бичӀчӀулел. Амма по закону мун мекъи йикӀел. Гьеле шаригӀат. Пуланаб Саудиязул. По закону мун мекъи йикӀел. Гьалъул гьаб заявлениялда рекъонха, жеца дуй административный наказаниеги гьабун, 15 къоялъ баща моцӀалъ суткаялъ мун жанилъес кколел. Дуца гьай чӀужу тӀаса лъугьине йичӀунани. Гьал жиндирго иск дагӀва нахъе босичӀунани. Щиб хиралъ гьабиле? ТӀаса лъугьаран бугила гьав, я салла тӀаса лъугьаран бугила, гьав тӀаса лъун йигила, гьедин маслахӀатги гьабун тӀубан бугила гьеб суал. Гьел иш ккун бугила гьесул. Дагъистаналда гьабулеб дагӀват буго къасиги къадги. Кинабго бакӀалдасан, минбараздасанги буго, телефоназдасанги буго, соцсетаздасанги буго, газета-журналаздасанги буго, алхӀамдулиллагь. ТӀубараб Россиялдаго, дуниялдаго тӀад ине буго гьанисан къватӀикьолеб буго информация. ТӀубан щиб къваригӀун бугеб? Гьаб дагӀват гьаб гурищ аслу? Лъеца абула гъоб жигьад, жигьадила ахӀулан лъеца. Дов Нуруддин ГӀитрги, имам МухӀаммад СагӀид Рамадан БутӀиги, доз гьаб жигьадалъул суал баян гьабулаго, доз абулеб буго, гьаб рагъулаб, гьаб къиталияб жигьад гьаб жо бугила, гьаб дагӀваталде данде ккун, дагӀват бугила аслу. ДагӀват бугила, мисал, гъотӀо мисал бачунани, дагӀват бугила рохти. Гьеб жо бугила тӀад бугеб цо гӀаркьел. ДагӀват гьабизе ресги буго, алхӀамдулиллагь, гьабулеги буго. ФалхӀасилалда, гьечӀел жалги рицун, гьелдаго ричӀчӀуларел, яги ричӀчӀулатаниги ургъунго, гӀадамал мекъи ккезаризе, тӀахьазда ругел жалги мекъса хӀалтӀизе гьарун, хӀалтӀи гьабизе бегьуларо. Гьеб жо бихьула, бичӀчӀула, гӀадамалги гӀанта гьечӀо. ГӀадамалъе тӀахьалги руго, алхӀамдулиллагь. Борцинги кӀола, балагьизеги кӀола, гьалъул анализ гьабизеги кӀола. АлхӀамдулиллагь, нилъ битӀараб нухда руго. БитӀараб агьлуялда нахъги руго, Аллагьас тавфикъ кьеги гьедин вукӀине. Гьаб Аллагьасул рахӀмат буго, нигӀмат буго. Амма нилъее, нилъ мустахӀикъал рукӀун, нилъ бекерун, рекерун бергьун, нилъее щвараб жоги гьаб гуро. Аллагьас тавфикъ кьеги. Аллагьас тавфикъ кьеги бичӀчӀизе. Аварагас абулеб, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, тӀучӀаб хӀадисал гӀемераб нилъеда рагӀараб, Аллагьасила цо лагъасе, цо хасаб гьа, цо тӀокӀаб, цо лъикӀлъи гьабизе бокьани мехалъ, Аллагьасила гъулагъасе диналъе бичӀчӀи кьолила. Аллагьас нилъее диналъе бичӀчӀи кьеги. Дин битӀухъе бичӀчӀизабеги. Гьеб дин битӀун бичӀчӀулел, гьеб лъалел чагӀазухъ гӀенеккизе, гьезда нахъ рилълъине, гьез малъараб гьабизе тавфикъ кьеги. Вассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугь.